Što, zar ti ne voliš život na selu? Pa eto kakaj neko. Mi smo rodili jednako i svi smo plaćali kad je njima je ni nema. I onaj što ima, on neće ni da pristane, da se nađe čovjek da se plati. Zato što on uvijek ima. A mi na brda nemamo. Pa šta se radi, šta je tu je? Onaj ko nema, on uvijek. Mora da plati. I opet nema. I nikad se za ništa ne bune. Ovo je glavu. Državi. Hajde sinu, gasi, ne vidiš. Što bre? Pa na šta ti to liči, sad mi broj zavci. Pa ne broj. Dosadno, si dosadan. Pa nisam dosadan. Posipi čašu krevet, ubit ću te. Nemo bre! Pogodi ovo. Nemoj.